Any man that brings his family or marriage problem to the public or on the social media, that man is not man enough. Now, everything that we know today about Yul Edochie and his, you know, polygamy problem, marriage problem, all come from Yul Edochie. Now, somebody need to say the truth. In this whole thing now, as it stands now, Yul Edochie is the loser. I'll tell you how. Judy Austin already has gotten what she wanted. All she wanted, you know, is to become Yul Edochie's wife by all means. She needed to become his wife to get there. And I think so far she has gotten what she wanted. So she's fine. Then, Yul Edochie's first wife, already, you all know, has moved on. So Yul is left in between. He is left in between. So he is now the loser in the whole thing. But I tell you something. If actually, like Yul project that you found love and happiness in your new wife, be man enough. This is New Year. You have a great father. Focus, use these few months of the year and settle your marriage with May. And let her go. Be man enough. Let that woman go. Bring out time. Let her go. Then face your new found love. Listen, you shattered the heart of this woman. You shattered the heart of this, your May. I mean, this is your wife, the wife of your youth. You understand? The wife of your youth. You shattered her heart. You teared her heart, you know, into pieces. You messed her up emotionally. The best you can do for her, if you still have small respect for her as the mother of your children, the best you can do for her is to let her go. Already, she has moved on. You've lost her. You've totally lost her. Let her go and focus on your new wife and your new love. Guys, so una see wetin this brother talk, eh? Any man wey e really carry im marriage matter enter social media, eh? That man, una go know say e use head hit ground, sotey e no come get sense again. You understand? Una see Enugu bag of rice and Nnayi polygamy. Me no know why come be say na now Nnayi polygamy after 1 year come begin dey come social media, wan come dey drag Queen May. Una know wetin make am do that thing be say, if una go their page, una go see am say no traffic again as before. You understand? Na e come say this year, e wan come drag Queen May wey be say e don move on. Nnayi polygamy, move on o. No pursue who no pursue you. This 2024, no pursue who no pursue you o. Queen May don already move on for a very long time. One thing wey I wan ask you, you say make she drop your name, eh? Say make she return your bride price. Oga, go collect your bride price, or you go tell her make she go drop the money for court. You understand? All these things wey you dey put for social media, when you know say your children don grow, they no be small children again, they go see all these things. Which eye you want make they take dey look you tomorrow? Eh? Which eye you want? You wan talk, you say you drop those things, say you hold your word because of your children. Eh? Children wey be say they don already lost am for you. Yes, because wetin you dey drop for social media, if at all they talk say no be you, say na Judy dey do all those things, but you no dey go your page, you no dey read wetin she drop for your page make you delete am. Eh? Abeg, me dey happy say no be all men use head hit ground the way Yul Edochie take hit ground. If not, na nyama nyama na for remain for that obodo Nigeria. Anyway, guys, make una drop una own opinion. Share this video, make e go wide. Wetin that brother really talk, na really true, and na stand put. Guys, share the video, make e go wide. Abeg, if una never like and follow this page, make una do me well, like and follow this page. Guys, see you all on our next one. Bye, guys.